Уе зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ, мӕ ном у Эвелина, ӕмӕ уын цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Республикӕйы министрадтӕм бахӕсдзысты ног ивддзинӕдтӕ. Афтӕмӕй промышленность ӕмӕ транспорты министрад суыдзӕн промышленность ӕмӕ инвестициты министрад. Транспорты фарстатӕн та дзуапп дӕтдзӕн фӕндаггон хӕдзарады комитет. Ивддзинӕдты тыххӕй Сергей Меняйло къуырисӕры фехъусын кодта аппаратон ӕмбырды рӕстӕг. Республикӕйы Роспотребнадзор фӕсидт коронавирусы ныхмӕ мадзӕлттӕм ивддзинӕдтӕ бахӕссын. Се хсӕн кусджытӕн сӕ фылдӕр хай арвитын удаленкӕмӕ, чындзӕхсӕвтӕ ӕмӕ куывдтӕ рӕстӕгмӕ мауал кӕнын, уыимӕ ма хӕрӕндӕтты иу стъолы фондз адӕймагӕй фылдӕр бадын ма уадзын. Таймазты Мадинӕ Токиойы Олимпиадӕйы рамбылдта бронзӕ майдан 70 килограммы онг уӕзы. Хӕцыд Хорватийӕ спортсменкӕимӕ Барбара Матичимӕ, ацы майдан Токиойы Олимпиадӕйы Уӕрӕсейы дзюдойы командӕйӕн сси фыццаг. Цъыккаты Владимиры хъуыддаджы фӕдыл ӕртыццӕджы рахастой тӕрхоны уынаффӕ. Цы бартӕ сӕм хауд, уымӕй фылдӕр спайдагӕнгӕйӕ адӕймаг кӕй фӕмард, уый тыххӕй тӕрхон кодтой 10 полицейскийыл. Афтӕмӕй Цомайты Георги, Шота Майсурадзе ӕмӕ Хохойты Алан ахӕстоны фӕбаддзысты дӕсгай азтӕ. Сӕ ахст рӕстӕг ӕрвитдзысты карз уагӕвӕрд колонийы. Ситохты Сослан ахст уыдзӕни аст азы, Бигъаты Алан ахӕстон арвитдзӕн цыппар азы, Бузойты Спартак та ӕртӕ. Сӕ ахсты рӕстӕг колони поселенитӕ арвитдзысты Уалыты Владимир дыууӕ ӕрдӕг азы, Датиты Ацӕмӕз уый дӕр дыууӕ ӕрдӕг азы, Цъукиты Азӕмӕт ӕмӕ Дзампаты Олег та ӕртӕгай азты. Антиковидный митинг кӕй хонынц, уый архайджытӕн дӕр Ростовы рахастой тӕрхонтӕ. Афтӕмӕй 10 адӕймаджы банымадтой аххосджынтыл дзыллон змӕстыты архайды тыххӕй. Уый у Уголовон кодексы дыууын дыууадӕсӕм статьяйы дыккаг хай. Скъоладзауты сцӕттӕ кӕнынӕн паддзахадон ӕххуыс 10 000 сомы фидын райдайдзысты дыууӕ къуыри раздӕр, дыккӕгӕм августӕй. Ахӕм уынаффӕ рахаста Уӕрӕсейы президент Владимир Путин, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раздӕр ӕхца нысангонд уыдысты ӕхсӕрдӕсӕм августӕй. Ууыл мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, кӕд та нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мӕнӕ ам ӕвӕрут лайктӕ, фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, нӕ телеграмы кӕнӕ нӕ инстаграмы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!